Bapak inang senai nasyama soman nahinalongan. Malas uhurta boy hita pajupa use bani acara pamalas uhur kanal YouTube YKB Bahasa Simalungun. Anjah renungan batas sadarion ibuat humbani buku renungan wasiat na marjudul Pitah Sada. Maronjolan maai humbani Lukas bindu 15 ayat sada das humbani ayat 10. Anjahan nats nagabe pusat permenunganta ay mahumbani Lukas bindu 15 ayat 7. Sonon ma ihatao ni jay. Usih hujay guenando malas nihur inagoriatas mangidah sada pardosa nara paubahkon uhurni. Bapak inang pakon hasoman. Somalni manusia menilai segala sesuatu maronjolan bani utung pakon rugi. Misalnya maguan sada barang ma sada halak lang masalah hai sadokah halani adong ope barang naligaan homa namago ay boy ope idapot kon marhite memboli barang na sarupa. Hira-hira sonay ma pamikiron ni gue jolma. Tapi berbeda do pakon Tuhan Yesus. Ia lang mempernalang manusia na iha holong ini. Agepe pitah sahalak. Anggoalak parisi pakon si boto surat mangidah si jalo sohei pakon halak pardosa naligan do sedia songon sampah nalang marharga. Tapi Yesus langsung naik. Ia mangidah si hol nyuhur pakon hapurluan ni si dia pasal Tuhan. Parmahan nalang makaholongi biri-biri ini tetap mengindahi biri-biri namago age pitah sada. Anggo maretong secara bisnis boy dia tahun hita. Aha artini sada biri-biri marimbang siah pulusiah na dong. Dos pakon pamikirion. Aha artini sada dirham marnilai hampir sarupa pakon sada dinar. Nama rupahon upah ni parhorja sadokah sadari pitah holong na boy menilai marhite dimensi na berbeda. Mangidah lang maronjolan hubani utung rugi tapi salinari holong. Anggo Tuhan mangidah hita maronjolan utung rugi domadokah patut magu kita. Martarima kasih mahita. Holong ni nabagal mangatasi haganup. Holong ni manutupi palanggaron, dosa, haoton, bakon ganup hal na sambor ibagas dirita. Age pitah sada. Tapi Tuhan lang paturut kon hita kaho apa mago. Siang Bapak inang sunay hasoman. Nagabe refleksi humbani renungan tasadar riyon. Ay pa. Demi hita nasadaon. Sirsirdo Tuhan manadikon segala hasangapon. Anjaha gabe sarupa pakon hita. Bapak inang. Pakon hasoman na hinaolongan ibagas Kristus Yesus. Sonay ma renungan hubata sadarion. Ase elekon hanami ulang lupa hitam, like, subscribe, bakon bagyon hita hubani hasumanta, tandani hita namandalankon zending. Tuhan Yesus mamasu-masu hita ganu. Shalom, oras, amen.
Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.